Pantul jual, kalau jual 125 katanya. Ya, mau 125 mau berapa, yang penting nyalain TV nggak tadi? Enggak. Oh bagus. Kompor? Enggak. Oh nggak pernah nyalain kompor lo ya? Enggak pernah. Yuk kandang bayang, nih ini Dit, buat anak saya kan bersihin lokbot juga. Kadang-kadang kalau nasi apa makanannya campur sama itu sama minuman kadang-kadang sampai hitam seminggu. Kami ganti mobil saya. Punya anak saya yang di Jawa, yang mantu yang di Jawa. Kali ini nanti. Apa
Itu nggak kerja juga. Itu. Mana? Gimana? Itu bisa masukin nggak? Ngopi nih, bikin kopi. Ukuran kayak gitu sedang, tapi dia ada kan yang kecil lagi. Udah cat hijau juga ya? Iya. Kalau kantor itu sama ukuran. Ini cowok nih. Cowok mau jadi. Jadi saya tuh begini juga. Kadang-kadang jangkut juga. Jangkut. Jangkut sama apa? Jangkut aja. Kalau puasa jarang sih bisa. Oh gitu. Tapi kalau komunikasi ada yang. Bawa mobil. Buat burung apa? Bisa jalan Pak. Buat burung apa? Starter bisa ya? Starter. Kan dulu ya. Lama jarang seminggu. 2 minggu. Oh. Ke rumah. Sakit saja. Banyak. Tetap ya? Banyak. Give 'em prayer hands, say what's up America. Half of you should know me right